o tātou whaalongo fo i whātou tua. Ia e tofu fo i te ngata ia malona whauinga ina o whātou tua. Ia malona whātinonga o whātou tua. Ai, tau wawa aile upule o whātou tua e peo le. Peo se whale fo i le. Ai, tū mai whafo, ai tangata ngai atu to tonu ile whale. Ia te sila fia o te oata. Ia o le fōringa mānei o whaitutoa. Ia o ani mea matangofia o le vali me whapena. Ai, e te le i o i to tonu o le whale. Wow! Makoai e maofai mea lei tonu o whale. E te tangai atu lei tū, ma lei tū, matua matautia le whale. Mea lai te wai. O mea matangofia, o mea sa e le wa ai atu i whafo, o mea sa le mwhauna i loa atu. E te mi tati tū e whafo. Ai ina ua o ta o to tonu. E te maofa, whalongo atu le ea le sau e malulu, e a kaone whane. Wawa ai atu i coffee tables, ma mea uma whapena, o mea teu ai, ka mokwa e maofa. Te whapena le whatotua. Tele te mea i loa e te ngata le whatotua, le upu whatotua. Ai le i o atu i to tonu. E so sua e whai to toa. Ma tofu atu i to tonu i le matango fie na wā o le winga o le upu whātua tua. Hallelujah. E whapena se la ngona o le tau te fia whasoa e te aune. What faith is, or what is faith. O le si whamatalanga e a inga i le melea. O le whātua tua e a inga i le whamanolonga. Faith related healings. O vaenga uma ia tau te fia susu ea i tai haun nei. Tau te tala noa ngai ai. Ia, e lea whaina o lea lava si la fia o tangata il whatua tua. Ai tātou wō na fionga nea tua. Se o tātou susu ea leisi potu sili o na matanga o fie. Tau te le i o mua i ai. I le whatua tua. Hallelujah. Wailoa uma tangata tau il whatua tua. Ai, tātou wā ngai to tonu, a tonu, o to tonu e loa, ele se senga o le loa atu i whafu, o le tū atu i whafu, ma le a ngai to tonu. Say amen? Se soa tu si le tala nolo e melo whatu tua i a tasi ale mat o e peru sutas. Hallelujah. E peru sumatasi e whai upu e. Mua se tātou wawa ai mua i le winga o le whātua tua. O le are whātua tua. What is faith? Or what faith is? Ia wa mai tau uma le au keu sano. Hallelujah. Tele teimi tatu whalongo tau o le ainga o le whātua tua. O le ainga o le whātua tua. Ai ai tangata le tono le ainga i le whātua tua. E iei tangata le to tonu o ainga e le i o to tonu o le whātua tua. La e tū ma wa ai atu whafo. Ma tū ma wa ai atu whapea. Ma ngai o le whātua tua. Ma ngai o le whale. Ma ngai o le whātua tua. Au le lei o le whātua tua. Ma ngai o le whātua. Ma ngai o le whainga o le whātua tua. A e le isu e le whaitoa e o to tonu. Pe whapei i le meta o le whātua tua. Hallelujah. Se whaitau mua mai le. Le whaipu mua. Ia. A o le whātua tua. O le whālango lango lea i mea ua wha moe i ai. O le mautinoa lea o mea e leo wa aia. A o le whātua tua. O le whālango lango lea i mea ua wha moe i ai. O le mautinoa o mea e leo wa aia. E ina le winga whapeotani. Ia le lunga i. E tato screen. Hello, my faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Mautinoa. Ele soi fuanga le tātou te iai. Tātou uma o e u whanau fōwina. Ele ai sisi awala. There is no other way. Ele ai sisi awala. E mawhai ai ona iei se so o tanga o le tangata mare atua. Se wanga nār whātua tua. Tua whafonga, ele ai se se awala e mau ai se so o tanga o le tangata mare atua. Se wanga nār whātua tua. E mawhai no o loa le atua e lo mawhauwhau.
E mawhauna au loa le atua o na au tupu wae to tono Samoa mara ainga o whaalongo i le atua. Ma au loa ai le atua. O le atua na whaia le langi ma le lalolangi. A al fesili. E mawhai o na lama le ilona e whaia ia umatangata whātua tua. Le ai. O le whātua tua la, i le soi fuanga le tātou te olai, e tatau I sos tangata whanau fōwina, o na soi fua maola, I le whātua tua. E le ina se si so tanga o tangata ma le atua se vanga nāt whātua tua. A tono e mawhai o na whapea mai, e so o foi, e ye fo so tanga o tangata ma le atua hara talo, ai te lo talo na, au no ma le whātua tua to e awhi tini na whari. Hallelujah. A tonu foi whapea I o le ele upo le atua, so o I tātou ma le atua, a le se whātua tua, tau te le lope moni mele I a tātou pene ai. E tēnā la uala ai o mai al whātua tua se I toi langa tasi lungo tātou whātua tua. Ai maisero nei vai tau maa ale ale o lo tātou iai. Nai atunu ui whafo, ai maisero nei nuu atua au, I atunu atua au I lo a whaina il wha mai le tātou te iai. Pesa I o le ala leo toi whafangu mai. Toi langa la ngāo tātou rutu. Le ngata o atunu atua oi I le wha mai o lo pipisi ai. Ao si o tātou foi atunu mo tātou si o manga wai. E iei lava o le pesi foi o flu nei vai tei. Ai ale tale, ele apala ia melea. Wa atono le la ngai umoloto tangata o ngā whātua tua le tau. Maisi a mau mai ese. E apala ia foi whātua tua. Se amen. Hallelujah. Ale urutinga. Apala ia whātua tua. E ta taula, I so se tangata, a o soifua maola I larangi nei. O asa umare to toi lo wola ia o wola I le whātua tua. Whai mai amene. Ai whai tauina nei tusia karatia mata upo e lua. O le whai upo whai upo e lua se furu lo I whamatalanga whape nei. O lo I tala paulo I le whai una e lua se furu whai mai. A wa un whasatona ina ke riso mai. E wa le o toi ola hau. A o ke riso lo ola I toni e tau. E ia le upu mana, ia le fia piki mai tau ne whai mai. O le ola foi o te ola I le tino le nei. O te ola I lava I le whātua tua. O ruinga o le tau tinonga le apostolo. O aso uma e ola aima soifua I le tino. I lona o langa wha le tino e le o le anga sala au le ola soifuanga le tino nei e le ioti. O aso uma e ola aima soifua le apostolo a o le ioti. E ola I le whātua tua. Amen. Se si sila foi ele tu sinar karatia mata upoe. Mata upoe lua. O le mana I o tau tinonga na e tau e au ngā foi mo tātou le ainga o le atua. Whai upoe lua se furu. Ele karatia mata upoe lua. Tātou whai tau vatasi ia. Wa fasa tauroina fatasi ma ua makeriso. Ai o te le toi ola ha. A o keriso o lo ola I to tonu I a tau. O le ola foi o te ola I nei I le tino. O te ola I lava I le whātua tua I le halo o le atua. O le na alofa mai I a tau. Ma fo ina mai o ia e whai mo sui. Whai mai tau tinonga la apostolo. Wa fasa tauroina fatasi o ia makeriso. Wa tutui fatasi la ua makeriso. Ele o toi ola la paulo. A o keriso lea ua soifua maola I to tono le apostolo. Olo na wingo le whamatalanga o keriso lea ola I tono le apostolo. Ele toi ai se loto po se mana ongo le apostolo e fai. E fai le mana ongo le ua ola I to tono I a te ia. A fai o au le ua ola I keriso. So ele fai alo ma fau. Ele whaonga ina lo ua tamai. Ai whaonga le ua soifua maola I to tono I a te. O keriso. Amen. E yeila male laina le saua I lalo whai mai. O le ola foi o te ola I nei le tino. O le whaupunga le tau le tino I. E le o le angasala. Wa iei istus tu singa a tuspa ia mala apostolo o lo whatau le angasala le upu la le tino. Tūlanga o le tino whatau le angasala. A o le upu tino le tau mai I. E le o le tino foi le o le angasala. Ai o aso umai ola masoifua I le tino le nei. E le physical pare.
A ole ioti le apostolo le itanuolo na tino fale tino. Fa mai lan tau tino o aso uma. Fa mai ole ola leo te ola i le tino le nei. O te ola i lava le fato tua i le alo o le atua. O le awala la lea e te tau ai mo hao ma oi ma tato uma. A o mai wha mai. A o leo te ola i le fato tua. E le aima se mea tau te popole ai. Eisa, ngā pau ale o le mea e fia mai ai le atua. Pau ale o le mea fia mai ai le atua. O lea, fato tua. Amen. Fafonga foi le tau tinonga la apostolo. O lo ola o ke riso o leo toe ola au. A o ke riso lo ola i tutonu ia tau. O le ola foi o te ola i nei le tino. O te ola i lava i le fato tua i le alo o le atua. O le na alo fa mai ia tau. Ma fo ina o ia e fai mono sui. O aso uma le la soifua i le apostolo. E soifua i le soifuanga e fato tua i le alo o le atua. E le ise teime alu aluai whao ngāla tamai o le apostolo pe fato tua i lo nā tamai. Pe whaalango lango i lo nā tamai. Pe whaalango lango i lo na potopolo na malosi. Ai o aso uma e ola i le tino e ola i le fato tua. O se o onga le leile moa uma tato uma. Tato uma e maise o tino ke riso e mai mo mai. Ia soifua maola le tangata. Soifua maola e fato tua i le alo le tua. Se eme. Ona o le neile i tu. E te tele me whaia i le atua i le tangata pe a fato tua. E iai mea matautia e whaia le atua i le tangata pe a fato tua. A o na mana o le tangata e fia mai le atua. Ngā pau wale o le awale e fia mai le atua. O le fato tua. Mai tala tuspa ia le o masane tātou i le tusi lea le e peru mta po skutasi. O lo iei whai upo ono a le ai se fato tua. Ko e afe fia mai le atua. Fa mai ale ai foi se fato tua. E le mafai. E le mafai. Ona fia mai le atua. E le mafai. Ata le fato tua la. I o tailo le tani. E le mafai. Le mafai. Fata alo foi lo tua. Oi mafai ai. No fato tua. Le mafai. No fato tua. Le mafai. O le si lai fia malolo, sorry, le mawhai, aisa, langa ele o iaisa whato tua. E maasani uma tangata lolotu le upule, o le whailonga tangata le atua. Se lau pasen le sao, ai te looi, o le fesiri, o la alal meo malolo istangata, o la alal meo le malolo istangata. La meo whai le atua va venga, le istangata, ai le whai le atua va venga, le istangata. E mafua mai ono lea, le wha tua. E ata maila o le atua se vanga na fatua tua e a fa ngofie fa ilonga fatua tua la le atua fa ilonga fatua tua a wa ata fatua tua o yel me tupu a ata le fatua tua ele ai ma se me tupu mele polar tangata a le temi fatua tua ai mata utia fa ila umori mau le sa ufa so le son na finis sa tau no mai se sta singa se mai le tulangi le tau no mai le lo mutua le mfaina fa ina o ia le mfaina sa fa le mfaina no fo le mfaina no fo lunga e ta oto e na mai lo fala fa ta oto le lo mai ia ona fa le fa malolonga e le mafai to so le fa ia o le upo le atua le mo le upo le atua I tangata ia no mai si mai a la fa longo mai lo motua ona le mfa lo motua sa fa le mfa sa fa o le ngase na mai ai e fula uma le ua fa mai le fam talanga so sana tau maftanga lava tau fa e follow to tonu tulo e lava la vea pe folding o se ivi la fa lava tonu fa o monta auto fa mai e le se swinga o uma lava fo tau la sea o lava o fa pele ia o tu wa ina I stangata o levan feoti ai maua tu lo nei ona so ta inga mai fa le la na mai elo o le mele fa lau tala tangata nei ele tangata o levan fa o ina fa ta fa o ina I ai o le taimi na fa to tu ai o le taimi fo ia na fai o no to fa pele so le sa o ala o le tu e fia fa to tu
pe fai mai o au alu ko se lau kau sanga karungo fa aloinga a fai lava o tele fatotua ele ia ma se me o te va air nga ko se lau kau sanga a sau ngei ar tangata whakoa a whaaso e whatotua nei a ma kau kia me fai e ele atua mele fai lau whamatalang ina whata oto leo le mai fai le upu halu le upu le tua tala no ele mela leo le whatotua o le teimi ala na fai le tatalo fai ma le vi inga ma o te ia no furunga le mai se si i lima vivi e leo tangata na vivi mua mua au ta whaalongo atu le halo le vi inga lato si si i lunga lima vivi tangata i le atua ia eo o le ngase ngase te eo ia tala maalia wau tato pito nuu e tamau a inga mo le whangwhingon a uma fia tau sami lo lomo tua s whangwhingon ia e whaafangu ngaru mai whai mai lomo tua today is Friday wangangu lomo tua Friday lesi fangu, Saturday lesi fangu, Sunday lesi fangu, Monday lesi fangu. Vai fasoanga lo matua kwa imalo loa. O lo le taona fio vala au to lo follow up. E vala au te fai mai makwa malo sia. Walu la tole ai o le se me sa fa vela ve tono fai. Tono te me follow ai. O ina fai na me. Fai le atua ina ua ye so tanga le. O le fatu tua. Hallelujah. Ai fa pe na le fatu tua nei. Ele hai ase mesau. Tatu vavai le matau tia o le atua. O aila tangata o le a le fia fatu atua pe a fai o ienga yoi mai ai le atua. A fai o ienga yoi mai ai le atua ma fia mai ai le atua e fai ala le atua mea siti. Me leo le fai mai le fionga pa ia le atua mai Paulo waso uma o te ola i le tino o te ola i lava i le fatu atua i le alo le atua. Ele tauno fatu tu se tangata ele tauno falango lango se tangata le vota to faitau fa mai le wingor fatu tu mai le wingor fatu tu o le falango lango le I meu fa mo ai o le mautinoa ele ova ai a o mautinoa ele va ai atu ai a o mautinoa say amen vai le wingor fatu tu ele va ai tino tu ai a o mautinoa o le mautino mea leo vai mea ia leo vai o le ele yo o te me vai tu ai a le o mautino wa ya say amen hallelujah so o le lau te malama le le wing or fato tua faith era le wing o le King James for my faith is the substance of things hoped for the evidence or fa maonia pose mori mausili o mele o vai the evidence of things not seen o le wingala nga le King James mana e foi le wingale lunga I e la translation le fai ka unga ku fai mai now faith means that we are confident of what we hope for convinced of what we do not see fai mai o le fatu tua o lona winga wa tatou mautino mea le tau te fa mo ia ma o tatou taritonu o mea ia tau te le va ai mo tatou mo so se mea I tatalo I tangata I le atua e uina le va ai atu le tani a ua mautino I lono loto o mea ia le va ai la ua ia amen e te le I o le vahenga tahua le tau te fia a ngai pe ia ona le mata o puna le fatu tua e uma ka usange o ka kopalua e le kai uma a le tato faata hata tu le melia ona ale ai le fatu tua e le mafai le atua na faise mea I tonu o se area po e le mafai le atua na faise mea ia tau pe a fai o te le fatu tua a fai le fata taing a fai lo te mat a fai o le ua afia o le siama o Delta variant a fai le wa fia o le corona a le o te ilo o mafafau o le atua matautia po le a fai mai o te ilo o le atua matautia a le aiso fatu tua e mau aiso maso tanga ma le atua ko e afe fai le atua se mea ia tia pe fa malo lo le atua le corona le ia tia le mafai aisia langa ele o le ia le me ta tauranga yoi mai le atua pa wale me nga yoi mai le atua o le fa tua se si le fo le ma rekomta o poeno ma lo come tau pono ona e si le fai upu na e lima
Tato mata e lango Yesu le I. Yesu nai na ma reko nai ono. Tato vai tau vatas. Fai mai vai po lima. Ia. Ona le mawhaia lea e ia ona whai o se wā venga I lea mea. Na o nai tangata ma mai e to oi titi ua ia whae e ai ona lima ma wha malolo ina. Ok. Whai mai ar whai upo lima. Ona le mawhaia lea e ia. O ai lea ua le mawhaia ona whai ni wā venga. O Yesu. Sorry. Fai mai foi Yesu e mamana o Yesu e malose o Yesu o le atua. A le ua fai mai mori mau o tustala. E le ima fai a Yesu ona fai se va venga I. Lan mafuanga o le fai Yesu ona fai se va venga I. Fai mai na o ni nai tangata. I le lope ngar ko o hongo ngai kangaka. Peto o se funu nai tangata. Awa o ngai era fai vangalia. E le taitaia e fa fongo fa pe mai la fai vangalia. Ua o atu ai leo na o nai tangata. Le ai. Ona feta o mi atu ai leo le moto tangata. Ona o atu ai leo le moto tangata. E tau e autostala o le moto tangata lona winga. E ano no ai tangata lau o feta o mi a Yesu. A o I. Nga pauala le meo fai mai autostala. Na o nai tangata. Ala meo tupu I. Wale ma fai a Yesu un fai va venga. Lalma fuanga. Wale isa pao Yesu. O vai Yesu. O umar mana. Ne ai. Ai ona iai le mele ua misi tangata. Wale isa fatuatua. Na o nai tangata ala na fae. E iai limo Yesu fa maloroina. Nga paua na o tangata na fatuatua. Aisa. Langore va ai uma tangata ole nu o Yesu. O Yesu. Kama kako. Yesu kamiki o kako ngu. La tali or ko ingala lo Josefa or kama Maria. O le vaina sa va ai tangata ya Yesu o lona no o mafu anga fo na usala e tutusa le le ala matatu. A faz fata ta inga o hau. A walu makongu e lo le ya o makongu. A fa kongi o sa o fa malo lo va ma sorry. A fa malo lo ngari a makoiro uma o eri o fo ya so ya ri a ma. Ia mela e tupu. E ko ia fea iesi tangata e tupu son fatotu. Ale ilas fatotu. Ko ia fe foi kupu se va venga isa. Lango lai va aire maftanga I tono nu. O le va aire tangata e le fa apela le winga e loa nu Yesu le angala na amio. Le ai. E le angala amio Yesu I to tono lo nu. Ai o le va ainga fa tangata folele. Ia voi lo fori. Le per wako Yesu lo ngua fa mai. O va venga le menga fa ngau fa le pofi. O a fai longa mea wha ngau whare povin ka oko lungo vau. Ngā sionga ia ngā ai aku ulungo vau. O ala wa venga. O a vela manatu o tangata. Ma me ua leiso lato whato tua ili me tauna tupu. Na o nei tangata na watu. Lona winga. O I le maulea. E feso soani mai mo tatou la inga o le atua. Po le a lava le maa losi o le atua. A le aiso tatou whato tua. E le ai a mase mea tupu. Sau lona whai upo ono whai mai. Ua ofo foi o ia. Ilo lato le fatotua. Ona fata amilo le o ia I whao ai. Ma o atu. O le mea le tupu. La ino e isi nisi nuu le manuia. A o ilo nanu. Makua ofo Yesu le fatotua. Matai o e valu makua ofo Yesu le fatotua. O le stamalo. Wa ele eise fatotua whapena ia Israel. A o mailo nanu. Makua ofo Yesu. Ile le eise fatotua. Lona winga mele tau tana no ai. Ta ua I or fatotua. Aisa. A wa atale fatotua. Le lope ofo le atua. Le lope whapea le atua. Ok. Ofo le fatotua. Vako e whea wa imala upu. E whai tau ia so uma. A ok ofo le fatotua. O la la le kire I e mawhai on tu tupu wa venga mawhai longa. Fatotua. Fatotua. Whai fatasi fatotua. Amen. Sisila ile Roma se fulu. Roma se fulu fai upuna e masane I tatou. Fai sufitu. Ia fai wa o iai e ile tunu na Roma ia. Tapo se fulu fai sufitu. Tatou fai tau fatasimai ia. Ole nei. E tupu fatu tua I le tau longolongo. O le tau longolongo atu foi.
oila fionga le atua le wa matuala vivilu ia tangata whana fuwina le mauna. E tupu le whato tua le taulongolongo. E tupu. O le whato tua e crow. E tupu. E aluanga i lunga le whato tua. Whai meila le Samoa. E tupu le whato tua i le taulongolongo. E pika e sera i kiki ar Samoa ma le whapeotania. Whapeotania lo whapea mai. Faith comes by hearing. Faith comes by hearing. Lona winga Samoa. O le whato tua e maua. O le whato tua sau i le whalongo. A leise whalongo, leise whato tua e maua. A leise whalongo, e leise whato tua e tupu. Lea lai whai maila whiong pa ia lea tua. O le whato tua e tupu i le upo lea tua. O le taulongolongo atu foi, o le taulongolongo lea tupu o le whato tua, le i la fionga lea tua. O mea uma e longo mai la fionga lea tua, pe whalongo i tātou i la fionga lea tua. O le nā e tupu ai le whato tua. Me foi le lei ona whaamarosia tātou ina ia whaalongo la fionga lea tua. Awa e le mawhai na tupu le whato tua, se longa i ai, se upu e longo atu. Amen. Se whatu sa whate ta inga lea. A whai nei, o hau, ia la ufanga inga, ia le ngore o te wila. Na le siso tātou ngoi a te wila. Sorry, foi pēr whapea te matamata mai, te sua whai a te wila, leo whai atulanga o le te wila whatsa. A whapea wa fola mai, a whapea o wa ungofo mawhai atu whamtalanga lea. E umalole lotu nei, ai lor ma askurimi. Umalole lotu, ai lor askurimi fonga wharkon. O le fesiri. O ainga whai aku ia oe, e aila ua skurimi fonga wharkoru pe aku olo. Ia, e mwhai ngā whape atu, o te wila. Te wila, ngā whai mai te wila, e tu ua lolotu, ai lola ua skurimi fonga wharkoru. Lona winga, o la ua fola e te wila, e aila ua skurimi fonga wharkoru pe aku ua lolo. O le winga la, e whaatua o le upulea, ona ua uma, ona fola. Kau mau mai. Nga fola e te wila. Pasta e uma loloko. Kau sambi lolo fonga wharkoru askurimi. Le ala whai le loko. A ouloa. Nga fia uma. Ai lola askurimi fonga wharkoru. Aisea. O nga ua uma nga fola mai e te wila. E whaatua la. E whaatua i le mea ua uma. Ona fola. A whapea o ke kuku o whapea. E uma lo ngei ku ua loloko. Ai lo askurimi fonga wharkoru. Ia fesini mai. O inga whakoi. E rei whai mai eise si ai o ke whakua ai. O te whaatua ai la o skurimi fonga wharkoru ngei. Ai rei whai mai eise si. Se whaatua meranga. E leo se whaatua aisea. Leo o whaatua eise me le i forfola. A whaina ele i forfola mai eise si. Aisa o skurimi. Longa uinga. E le ka kaunga o kaulangi. Aisa o skurimi aisea. Langa le i forfola. E whape nār whaatua tu spa ia. O mea uma ua fola ele atua. O ke ofo. Pe a whai. E reise se whaatua iai. A ua uma fola. A whai o whai maile atua. O te ia te oia so uma. Longa winga te tau ona tuura o tau tununga maro whaatua nga se laupa sene. Yes. E ia haule atua ia so uma. O i whakoi. A whai maile upu. Whai maile upu. Ne fa mai upu na fola mai upu polo misi mai le tua ia hau ia so uma. Yes. Yeah. Ia o whatotua e avela te whatotuanga i le mea ua uma onga polo misi mai ai le atua. A whai whai fai mai le atua o whalavalava lo fai mai upo le atua o whalavalava mai o na whalavalava tala Isaia o na whalavalava malo lo i tato lono wing ai tatau ona tatou whatotua i le mea ua uma na fola o le melea o le statement ua uma na whapipi i longa winga uma ta pena e pau ala ume whai o lea receive ia utalia a ua uma ua mahea o na whai e le whaina e whatotua i se mea e le i fola say amen. Tahua ia o nei vahenga ia. O lea lai whai mai o le whaatua la le tau tala noa i le tai hauna nei. Whai mai lona winga le i le e peru sutas.
Okay, ele fai upu na suma fit, fai mai, e tupu le fato tua, ele upu le tua. O le tele au le longo le upu le tua, e crow wai e tupu le fato tua. Rona winga, le ai seisi mea e fato pua le fato tua o tangata. Seivanga na le upu a le tua. Langa le upu le tua la e fola umama yei mea e tatau le fato tua i le tangata. A fai mei o ke receiving se kusi ta tala atu le tusi ia ua lau ku ngel kusi ua fola mai e loka ainga mai fafoa e mai a lo tau sanga nei ona e saulo le te nofo mau a mai a lo tau sanga nei a le na ia e la foto lau ta vale la foto lau lua se lau wafe me uma le o saule lisi lalo o le a ua vatua ka ke karikongu le melea ona o le mea ua uma na fola e ui ana iesina ese senga la tite o tangata ma le atua. Ono tangata e suia o le atua e le suia. O tangata e fola ngei a e o atuloa i le aso tolu o mewe mai. Sorry, wa le fetau i fufuanga. A o le atua la, e le se i sauri le atua. Paua leo le mene e whano noa i le atua. Pe a o, ta le teimi, a le iaise se whato tua i le mea wa umona ia tuina mai e tatau ona lafo i fato tuanga o tatu. Au le tua le whapena. Wan se fola le tua se mea i o tatu tari tonu ma fato tua. O ia tatu le mena. Say amen. Fa mai la ia le winga le fato tua. Mai o le fato tua. O le lango le mea ua faa moe iai. E toi si sile tatou tusi au tuna. O le whato tua, o le whalango lango, i mea ua whaa moe iai. O le mauti noa le o mea e leo vaaia. Ok. I le Samoa, i le upu winga le whato tua, e lua upu la popoanga iai, e tatau o na mamla mai tatou. O le upu faith, ma le upu hope. Upu fato tua, ma le upu fa moe. O isi la taimi, ia tatou lo le leia o le fato tua, e mawhai ona whaawinga ina o le taimi nei. Faith is present tense. Hope is future tense. Ona winga o le upu fa moe, e fa sino i le luma nai, o se mea o lea e anga i atu ia fa taunu wina. Pe yo upo tus pa ia se fa moe au taunu ufai mai o le fa moe o taunu o le la au o soifu le o le fa moe o taunu lona winga o leva nga fau fai mai to ina o le fa moe sa fa wao fa po lona winga o la nga i lava le faunga fa moe o le aso lua se fulu ma le limo o kuso ia alua i lava aso lua se fulu o kuso ia ko fai ka waso lua kas lua kolu lua fa lua lima ka ngulo a o lever fa moe e fa tau nu le aso luas fulimo o kuso ia lela o ia o tau nu fai mai o le fa moe o tau nu o le upuna fa moe e anga i le luma na but o le upu le fa tua e le aisono luma na termineia. Faith is present tense, hope is talking about future tense. Na winga tau tala upu fa moe i le luma na o le upu fa tua ngei I fai tau le ngana Peotania King James fai mai now faith is kai mingeia o le whatua tua o le whalangolango. Faith is present tense. Le la tau tala noa e ta tau o ta tolo longa winga a wha winga wina upu whatua tua. Faith is present tense longa winga e tala noa mai whatua tua tai mingeia wa ya haul mena wa ya fata chainga wo malolo. I'm healed. I'm strong. Hallelujah. I'm me uma. Faith is present tense. I will. A kalangoa ole ao kari kongwa ole ao malolo. That's not faith. That's hope. Kari kongwa ole ao malolo. Kari kongwa ole a ke ana. Kari kongwa ole a longa winga ole fa moe anga fa moe longa winga le kalangoa fa moe ole a
O le a fa singo luma nga ilonga winga pe ko koluang yaso o le meka o le a. I will get it nonga winga o le a o malolo. A faila e fai nei tong fitinga pe fai nei kakalo o le fa malolonga a lo fa pelo ko ma fau. A tonua e le fa ko a ton. Say amen. Wa mai oi ya a kongu la vai. Kipi esel a kongu le masa salo e le o se fatu tu la ton. Wa isa ngata uma fai tano fa malolonga. Wa mai oi mai ya a kongu la vai. E a lava. Suanga va kere ke u. E fa penga ya ke ua alu e pe fa penga. Le ai ole a tonu ole masa salo ya ole upu ole a e kala ngo e fa moi. Le ai atala no lo le upu fa tua neia. Faith is present tense. Neia o mai oi. Sek. Kwa ma ngai me lo fa longo ko. Sui lo fa longo. E ui ngai fa longo ko le o sui I release mai lo fa tua sui. Le lo o le ska ngaka fa longo ko le sui. Ai nga fai mai a sui a ko fa longo. O ko me ker sui e sia. Fia fa longo le tua speak out my faith. Fia sau fa fa tua e release mai fa tua. O le sia ka fai mai o le au ke. Kau le fa tua. O la winga tau le leila fa tua. Fight the good fight of faith. O la winga. Kai minga ia. O mai lo ulu na so le kai minga o marka kalo fa no ko wa ke e u ia fa no ko le ke. A wa kala ngo mai lo fa tua. O le kai minga fa penga mai lo sa noanga. Bam, fai ele tua. Aisia, ale aisia fa tua, ele ma fai ona fia mai ne tua longo. O fa tua so tanga le ale. O le tangata ma le tua. Say amen. O le faith ele o le future tense. Fai lo tua o fa talo fai lo tua ma fai. O le faith ele o le future tense. Fai ai faith is present tense. La kele yo kanga ka fa lo inga e uma fa malolo o mai lo sunga o mai o le me fo lenga ko fa mai sori o ma le lo vai a sole a se sui se vai o mai sori o marca kalo fa ko ra kinkinga me fo le a so stanga ta mai lava o ke fa ke o ke fisiri ai o lo fa te tenga ina nei sau fa fo se upu e le fia ai le tu. A ka feka wila le mai ka fai ku ye vi ele li wa manos e uia ngade ka kara mai ale o ka fai ku kala ka ofi ai inga ia awange sa fa forma sa sa ka feka o ka fa kala vi ele li wa manos wa le lo pola ka kala nga fa o yo o manos o mangu wa ka fesi o mai sa lo fa for upu le fa tu ale ya lo ka ofi fa ftai o ka filo wa malosia ia kai me nga va ko swim foringa oi ka malosia fa fkai a vi ere ia o saulo fa fole upu o mangai ngai lo ko fesiri fole le fa mai ele no ngala vanga saulo upu pe ngai le longa la longo winga e u mangai o langa alu mal le longa so stangata mai a fai fo e fa fonga mai ta tau ye New Zealand Australia America Fiti ia le fa wa ia siamanga fe ro to tunu o fa to tua e tatu tau sanga fa pitoa le wo ni sia i la lo ngo sa vala au mena po e uma fa tatu tau fa pitoa ye fo stangata mai o lala mai ia fa tau lo tu sena po o leva ngalu ia o flu leva kere ngalu ia o flu o la tau tinonga le sa fa yaso yo ke ferwa i mal mur taka pam la poko ke ferwa i marisco nga taka pam pa fa pia e o kai mi uma pe ka ke significa kai mi uma halo ro ka longa se significa ia fa penga al fa mano longa la na makwaru ese al flu ke le lo kai me ko kausa wai ai wa uma nga ka kusia fa se silanga fai tete mo mai le fai wa sa le lotoa longo winga o nga fa punga wa ka kapu ngia fa ko ele ko fa ka ngai furu ia ngai la va so mal va son kenge o le vanga lu ia
Levang ko mai lo fai to o ke ka kala ia. Ale saula le kale ngapo. Ke ale lua le fai ka lo kusi ke ale konu ke ale fa le oso lo kale. Ia fai fo ia ka me fo ia pe ka ika le ngalo ko ua o ka kanga lo ka fa i function fa le kale ele sa fe au fa i de fa pe nga ka kala a fa lo ngo tanga fa pe fe au pe le ngalo ai le ka ke ka kala langa o le fa to release mai fa amen ko fa fonga mai la uma ka o pori ko so lo kale au le ko so lo kale hallelujah ai sa le ngol ka ko tangata o fato tu tato la inga o fato tu so se kaimia o le ale me ke vai ko fale kongu ile suafo Yesu tautala release my le o ngalfa pe wa o tangata fato tu wa o tangata fato tu wa o tangata fato tu ia ma fa penge ya sa eko ya ile ke lo nguko ya le speak out the fako ko fa sau fafo fa sau fafo ua o manos ua o malolo o au tangata tama o hainga o au tangata manuia o lo to lua le o le tina le sau fafone fatu tua e le se fatu tua se fatu lo tala le ona il te malolo le founder metodisi o Sion Wesley John Wesley e il fa opunga so fai tau o kan kusi la lo fa mtalanga ne fa pertani ya o maro kan fai ka fa Samoa fa mai John Wesley Sion Wesley fa mai many people who are in the church are not really saved. They are just mentally subscribed to certain truths. They have agreed that certain things are true in their minds but not in their hearts. Fai mai e Sion Wesley o le tele o tangata la ito tono le kanesia ele I moni la var fa oraina o le founder le metis tangata le ona le statement foi le ngai faia mai fa la wilo ina le meo tatalo fai mai Sion Wesley ele faia ele atua se me ile tangata pe ale ai se me vala auto le tangata ile atua o tatalo na o ia foi la honor fam talanga de fa mai o tele o tangata laile kalesia ioe saor tu spa ia me moni o lato mafofo ai le tani ai o lato wanga donga winga afa longo ile atua fa mai tu spa o le atua na faia lang o yo ia seki ta tono il mafofo o Yesu o fa ola sa kar ko il mafofo ai le work lai loto ile nganga a mele o mai o le winga la tala Sion Wesley o le tau fatu sa tu sa Sion Wesley le me tau o fatu tu el mafofau mal fatu tu le nganga ese el fatu tu el mafofau mal fatu tu le nganga o fatu tu el mafofau o me umalai le upo le tua yo yen mafofau ai le work se longa yo ye le nganga langa o le tua o le nganga hallelujah yo el mafofo tangata o le tua moni ya sek le tua yo el mafofo tangata pa fa matus pa yo le tua tastor pa ia sek yo el mafofo tangata o le tua matautia na fa le langi malalang sek yo el mafofo tangata o le tua o fa malolo mai sek ai le work ai le nga me vole tau mata e telo tangata e pepese ile tua e vivi ile tua e tau le upo fa tua ai mai lo anu lo kamale fai pere a feo ia ile tua le pese me ngai lo e sengana o fato tua le mafofo mal fato tua le nga fia tangata lo tua la lo tu a tu pulo mai o fai pere ai o fato tua o lota io ile upo le tua o le tua faia motaita o le fatita inga sidiala hallelujah o le winga o le upu fatu tua le utara no atu o le faith o le present tense o fatu tua o le teimini lono winga o le teimi lava e fai tatalo mose tangata ia I oe tangata na ua ia te ia le mea na I le teimini say amen faith is present tense not future tense
O ina le fasa mo lo fai mai. O le fatu tua o le falango lango I meu fa mo moe lona winga. O le fa winga ina la nga ngana e leni o le winga upu ia le au mai ai I le fatu tua ma fa mo moe. Lona winga o le fatu tua tala no mai fa pea. Ua ia ha u le taimine. I have it right now. Hope a whaatautala mai le hope e whaawinga ina le hope ina ngana e leni ma le tūlanga o le whaatoto lona winga tala no mai le upu hope o le hao maua. I will get it. I have faith. I have it. O le se senga la le whaatotua I have it. Hope I will. Wa whalongo mai le se senga mea. Hope I will. Faith I have. Mareko sutasi. Se so vola lo tusi mareko sutas. Fai polo sufa. Oh, mareko sutasi ma ngai ai o vangare. Fai mai fai upo luos furu marfa. Amata mai la luos furu. Ole tae au Ua ui ane ai I latou. Ua ilo le mati ua mango. E o lava I ona ha. Ona manatua ai lea e pe telu ua fai mai a te. Rua pie. Fa uta I le mati na e tutu ia. Ua mango. Ona tali atu leo Yesu ia te I latou. Ua fa pe atu. Io tau fa tua I le atua. Okay. Tala le mamlama o matatou le tala le a. Alo atu Yesu vai atu le mati lanu mea mata mo na lau wafelo ye fi ai. Alo atu Yesu le ai mase fua. Failo ye Yesu. Ele fai ye Yesu. Ele wale upu le fai mai ia Petero. Le mati na e tu ia. Ai na le upu Yesu. Ele ye fo se upu Yesu fa pea. Ia e pe. Ia e mate tau yo wa. Ele se upu pe na Yesu na fai. Ora tala Yesu na fai. Awane toi aina sio o fu e fava. Wa lava tala le Yesu ai lo ele mat. Wa kupur fa le kongu ya. Sa vai mai no le so. Yesu ele mati le na tutu ia lo mango marunga sa wa kau la no ya. Afa mai Yesu have faith in God. Ia fato tua ele tua lo inga kau solo muli lo so fa pe. Ah. Lo winga o le upula lu waku fafu. Ia ia il fatu tua. O le upo Yesu a wone to aina ni fu ai mango le mat. O mai lo so fa Yesu ai fa singa Yesu wa ku le maunga le. O au le fa le matia o to fa le maunga. Fa mai la ia fa polo su malua. O Natalia tua ile Yesu ya tela to fa pe. Ia o to fa to tua le tua awa e moni o te fa yatu ya te o to. Ai se fa yatu ile nei maunga ia si tia oi ma ia la foina sami. Malele masar salo lono loto. Ai pe tai e fatu tua ia e tau nuu lava mea na ia fai atu ai. O na fai lea mo ia o le mea nate fai atu ai. Fai atu ai no winga leta no ile tautala. Speak. Fai atu ai. E fia fai atu ai ngai ai. Fa mai yo awai moni o te fai atu ia te o tou. Ai se fai atu le ne maunga e sitia oe. Ai se fai atu kasi I le nei maunga. Ia siti oe mai ala foina sami malele masa o salo no loto. Ai pe tai e fatu tua ia e tau nu lava mea na ia. Fai atu ai lua. O na fai alea mo ia o le mea nate. Fai atu ai. O le winga upu fatu tua. Release mai tautala. O le fatu tua e tautala. Ele o le fatu tua o ongo ia. O fongo fai ia e le tautala. O fatu tua tautala. Saulo le lusu male tonu, lusu fulu male fa. Fai mai lusu male fa. O le mea lea o te fai atuai a te oto. O mea uma lava tau te ole mai ia o tau tatalo. I nā fa atua ia ole a. That's hope. Ole a. That's hope. Maua e o tau. Ona fai a lea mo o tau. That's faith. O mea uma tau te ole atuai e ala ia o tau te talo I nā faa tua ia e maua. E maua. Wala au se mea e maua. Wala au faa tua e maua lono winga. O le faa tua le apalai mai I. So se mea lava te talo ia e loa
wa e maua. Faith is present tense. A whangangana mai le faith wa ia hao. I have it. I have it right now. Wa ia hao mea ngā teimi nei. Wa o malolo teimi nei. Wa le aise tale, wa le aise fulu, wa le aise delta variant, wa le aise coronavirusi. Wa le aise wa le aise wa veese uma mea teimi nei ya. Ma wala utupe ua ia a fa pes fatata inga o langa leuta no atu me tau mai a tau no me tau mai lo na winga I receive ngai ia fa malolonga o le taimia e fa ia ta talo fa malolonga a fa pe o le tua le tu I le tau te va ai tu ai fatata inga fa pe o le tu I le tua le tau te va ai tu foringa a le fa ia ta talo I na no a umar fa talo o le mafofo o le tua malon finangalo o le tangata le o malolo mafofo le tua malolo a o tangata o lea e masasalo. O le mele mana o ile atua, ia tari tonu ma whaatua tua tangata, ua ia te ia wha malolonga, I le teimi lama e whai ei le tatalo o wha malolonga. O le tatalo o le wha malolonga, ia I o le tangata, ua I ona lima le wha malolonga. Aisa, langa o le mele nei e mamlama o mai, a inga o le atua, mai se foi tātolo mai mo mai. Sos tangata mai, ia e loa na iau a ao le wha malolonga. Healing belongs to you. Healing belongs to us. Fa malolonga le ia tatou. O tatou e ona fa malolonga. Lalma fuanga o le tatou fai tala leo tatou o le ia tatou fa malolonga. O lo fato tua. A fai te fato tua ia I loa wai malolo. Say amen. Ta hua yo o nei wahenga ia. E ao ona ma lama ai tātou. Whai mai lai whai polusu man wha. O le mea leo te whai atua ia te outou. O mea umalava tau te ole mai ia outou talo. Ina whatou tua ia. Whatou tua maua. Whatou tua maua. E sina mai lo le atua ua maua. O whatou a whai lo le atua mo tātou. Ai a sina mai le atua le sa whai lo to mawhau le atonu. Toi titi. Masalo. E iai lava le aso. Tari tonu a iai o atai au. Kusa lai tari tonu a o le si aso. Lai tari tonu a o le masina fau. Le iai o le whato tua tari tonu neia. Neia. Se si mailo au tamatau na inga o le tua. Amen. O le whato tua o neia. Say amen. Faith is present tense. Fai whatasi I ia. Faith is present tense. Now, let's me Pertania King James. Now, faith is. Now, terminate. Hallelujah. O le fatua tuala, terminate yala. Au ye tatula langi fememe a imara, ye tatula langi delta variant. Mo auto umalava, le la faya tu eta talo fa malolonga. Ye auto fatua tuo neia. Ele o ataiao, la le famile le tala tu spaia. O le fatua tua, now faith is the substance of things hoped for. Faith, I have it. Wa ya fa malolonga. Fatotua o malolo. Fatotua o maua mele sa talo ai. Afai tatalo ta vale, fatotua wa ye ta vale. Afai o tupe, fatotua wa ye tupe. Wa tele ista fatotua tatalo le to se tupe. Ai mo tatalo oso kui. That's not faith. Eleos whakua meanga. O le whatua tua o le mauti noa ua ia oi. E whai e le atua se mea matautia e te le I o mua iai. E ke ia wa e tatalo se tupe whateta inga o te le sa uvala au le sa vala au te ngata le se lima se lautala. E le ima whawhawina te ia le vala au mo se tangata. Ai a mai tupe e ka kakala. E lima se lau kala. Kwa ele ai maso mafofau o le mele le la tupe. Ai sa unia ele atua. Pe no fa so atu telo temi I totono le masisio manga. So temi mate mana na o se me fie fatino. E sa kongo ar tupe e fata tau le meo la mana o mia. E le se me foi le fa pese ova inga ia mau masaka kupe e kake ai saka skrim. A fa pe o nga umu fa se lau sa or ka uronga. E kele la me fa penga wo tupu, o sea, o le fatu tua.
Fa mon mole le fatu tua le apala ia ngā ole mai. So se kua i ngā area o le life ringi. Apala i fatu tua. Say amen? Apala i fatu tua. Fia mau o se tupe, apala i fatu tua. E a mai e le tua. Amen. Pero no fa so atu vai son te nei ia ke ia kakangi o kerfongi ia lasa mana o mistupe kakangi kerfongi ai vala au mele stangata e o faia onga no veske i de veske fai mai o lea ia le fatu le fai mai le tu avatu ia mai ia fa sera kala amin lima sela ia fai mai lo matono tina lai o mo iska kung fo ia lera we mai sing fo fa pop so se mea ka ke mga oi fai ai le tua ona ole faa tua. Say amen? Hallelujah. Ia o tātou lola, o le tuspa ia, o le faa tua tuspa ia, o tātou maua, a le faa tua tangata, a tonua. O te tonu lava e iai lava le taimi o le atua. Ia o lai karangoa le lumangai, a o le faa tua kai mingei. Say amen? Fatalo folo tua ma fai o fatu tua te mene ele o tai au. Hallelujah. Fatu tua te mene ia. Praise the Lord. E stanga ta mai la roi forta to fale. Stanga ta la e se meti nga. E stanga ta mai suka la no tato fale. Ata to mai momai. Se mai suka. E se si suka toto maurunga. E toto maurunga. Tātou mata mai, lau TV, suka, toto maurunga. A whai te suka, e te toto maurunga. Ia nei tu lai lelo whatotua. Lewa, a mata atul mata apuro le. O le whatuatua. O tātou lo le lei, o le whatuatua monia, toi upuia o nā whairo tātou tala. O le whatuatua monia i le atua, mea tau o le whatuatua sao i le atua, o le whalango lea i le upua le atua. Real faith in God is based upon the word of God. E whatatau i le upua le atua. E le whatau e se upua stangata. O le tangata lai whatuatua sao i le atua, mea tau o le whatuatua moni, o le upua le atua. E whalangolango au le upo le atua. O te whatutua le mea, lau whai mai le upo le atua. A whai mai le upo le atua o ia, leo saune whamano lo tātou. Yes, that's it. Ko ura ia i le, lok whako kuanga. Amen. O leo te mori ma watu a me whaina alof siri tue pese mai suka. Wa usa mai suka. Wa usa toto mawalunga. Ia leo whawhiang siake kai minge wule se mai suka. Ke le lope whawhiang whai le tua ngā mea. Ai ina ua o whato tua le tua. Ma kipa i per whamalolonga. Ma fuanga ngā e o me la songi. O iska ngaka on and off. O iska ngaka e oku o maurunga. O kaka o palengi e iska ngaka o maurunga. O iska ngaka whapenga. Suka awa ko kauraro. Ia, wawela munga lori. Ko pe la munga asu spongi suka e kau sau. O kau reise suka. Ai ke loa tangata whato tua le upo le tua. Palengi umai le tua meo. O au lasa mai suka. Whapalengi le tua lo suka. O marke mingi kero koe suka. Wa fian tangata ka kui e lo koko. Kero koe suka. Wa ka ke alako a mai se isi aki mo pere se afianga oi. Me se mai. Wa ka hofo whainga le tua. Toto mawalunga kwa ia uofo ai le tua le tau tia wone. Wale koe se koko mawalunga e tia. Le to ise suka. Ao e suka la mai toto mawalunga. Have faith in God. Fa mai pe teru Yesu laule ngai tu ia na file matile le ko apea sa fa mai Yesu fa tu ai le tu. Tau inga fa ngo fa ku le mai suka le nga ya o le mo ko i mate a ore fa tu ai le tu. E toto mawalunga le cancer le Delta variant le corona le flu tu tinga le ulu tinga le cancer mama cancer kuor cancer val cancer karinga cancer so se ko nga cancer la have faith in God. Hallelujah. Ole alavar ko nga mai a e mo fa fonga mai o si tangata le vala au mai i Australia mo lona
tua a o le tawhia whanmai, o le ngō o tangata le tawhia whanmai o ake nese tau wewa. Mai tau mai sau i ngō se tasi le la tātou te talo ai. Ake nese tau wewa. Hallelujah. Whamore mole tau te tutu, whatasi lango tātou o le ainga. Hallelujah. O le si ngoa lea, o le wala au mai New Zealand. O le tangata ngoi a DOF, ua, ufi. DOF. D-O-F-F. Ua, ufi. O tangata lea, wala au mai New Zealand, o lona tua a, o lea e mai, e whai mai. O le wala au mai Australia o Sili Valley, o papali i lupe, o le tangata na e ngoi a pali i lupe, o lona alo le tangata no i a Sili Valley. O le mai ai, ia whai mai whamatalanga. Ngā le whesilia tu manawa atu lon tō lua whako, eke mai, a ngā whapia. O le ngā ioi, o le ema se me, o le lotau talo le ema se me whai, a vele whai mai. A e sau lor wala aule, o Sili Valley la le ngō tangata mai, whamore mole tatu ainga. Ta ofi mai sau ngō le la whai tatu talo. O le si mai leo Delta variant whamore mole sulu o tala le leitu i loma. O le ngō lea sulu o tala le leitu i loma. Whaifo oi mai mō mai tala lei ia o le la tatu te talo tu mo oe. Ia leo tatu whalongo le upo le whato tua. Ele o nei ia faith ele o atai au nei. Sulu o tala le leitu i loma. Ia o iei masi pepe lea o Oriera o Yela, baby girl, o Yela, o tamani to lua, victory, Masamuel, o tangata ia lona winga sulu tala leitu loma, masiana whanau to tolule, la vea uma Delta variant. O tangata ne, o wompa angal ministry, e mai moa, matatalo mai mo tato, le la tato talo mo lato. Ia ole, lesi whaifi aule na mailan whaftai o Carlos Tanu, fui maono, ia whaatase ma le mai lea tau fia whai mai teimine e ngoia Elisaia. O le mai tafua i sa whai. Tau te fia ta talo ai. Ia whaatase ma tina ia ruta le sa utara no tuai le i. O ruta la, o malos. Ai tātou te whawhitaia i lea tua. Amen. Ia, o nei mai na, te whawhonga mai, a ke nese tau wewa lesi ngase, o le tina o DOF, ia o Sili Valley, o sulu o tala leitu i loma, ia o Yela, o Victory, ia Masamuel, o Elisaia, o Ruta, whatuatua. Tātou whatuatua letu. Sa mea warenga mai prayer request ngai. Hallelujah. O le tātou ngā luenga, o tātou o le tino ke riso. Mo mia tātou sosoan. Whai tātou tūrai mai mo le 5 minute le toe. Hallelujah, whai le tātou te talo. O mai fo ia e ngase me le suka matoto mawalunga. Whamole e mānai ale, si lo a au tamatau i le atua. A e tuu le si lo a au ngā vale. Hallelujah, i lo la walo se tu lo. Ia, a whai fo ia e toto mawalunga, suka, cancer, o alawa tu ngā mai tua ti ngā, uru ti ngā. Ia, si lo a au tamatau i le atua. A e tango lo a au tau ngā vale le wahenga lo ti ngā. Ta tofo ia o ta ua ngoa au e mai moa mai maua mai nei au onga le upo le atua. Whatua tua o nei. Now, faith is the substance of things hoped for. Now. Not tomorrow. Now. Whatua tua o nei lava. Hallelujah. Faith is present tense. Taimi nei ai whatua tua. Ia i loa nei ai te mauai. Receive fa malolonga. Leo levo ta pena le tuo mai ta pena le tuo fa malolonga paua leo tato pitola au receive it. O fa tuo la fa pe mai ai ua ya cha ua maua. Fa mole tato ainga hallelujah tato tutu lai fa tasi tato tu fa fa mole e mana o mia le race 5 minute le to tato taimi. Tato fa ngai na tato ta talo ai. Mo ila to u ta ua la tu ngo. Hallelujah. Saudi mai tu tato au. Tato piano. Hallelujah. Ame tele tu rai mai. Ame le si e tu e lolo leo.
mole o akenese ta weva fa mole ta watu akenese ta weva ile swafa Yesu Keriso fa pe na no tautala ile pule o fo ina mai haleluya fa tua e fa le nga ina ise mai se ngasi o atonga fitinga lima ta mai tai fo mai ile tai au nei ile swafa Yesu Keriso ma to te le va ayatu yai au ma to territorio ma to ioe o ma to fa tua o la upu na fetala ile o ma to ioe o tai au nei fa ia o fio e fa ia o fio mo akenese ta weva e faia la ua fio mo sulu le tala le leitu loma masiana fa nau to tolu e fale nga ina ile manor swafa Yesu Keriso le Delta variant le siama le coronavirus ia fale nga ina le taimi nei lava fa muta ina nga luanga le mai le fa muta ina swafa Yesu Keriso Nazareta tautala ile pule tu ina mai Keriso tautala ile pule lunga le mai fa pe na fa umatia se siama sanga wenga ni matamai tai fo mai oane la tonga fitinga au tau tala ile suafa Yesu Keriso ma tau fetu wina le nasiama ile suafa Yesu Keriso Nazareta mai ile tino tu loma tala le leisulo tala le leitu loma masiana fa nau tolu tamawa sile fio la tongo o mo tau ina tu ya oe ma tau te tala ile pule ne foi mai e fa uma tia sama o le Delta variant tasi ai manisio ila tau e o tu ina atu la tongo sili vale mai Australia o te vala au le suafa Yesu Keriso le o to ina mai le pule fa pena na sole inga tamakarava fa tonu ina suafa Yesu ui aina mamao ui na vai maila vai masa le atua le pupura wao ma tau te fetu ina le fa tua suafa Yesu ia le ngase pole ngango le mai the spirit of sickness and disease we rebuke in the name of Jesus. Faleo nga ina suafa Yesu Keriso mai le tino o Sili Valley mai Australia New Zealand tinao tof mato te vala au suafa Yesu Keriso fatonu ina le mana suafa Yesu ia faleo nga ina mai lona tina ile mai ile siama mafua le mai le ngata ya ila to ta u ola to ingoa aole atali ia el sayele ayu falmai ia fa wa ile manola fa malolonga ya taia fa fetai wa fale nga ina ngalunga te moni lunga ya taia fa fetai le manola fa malolonga fa wa utina ya ruta wa fale nga ina ngalunga te moni ma ya taia fa fetai le tua fa tasimanisio e lo mata mai le lo atu alo mai fa mai New Zealand, Australia, Fiji, America, Hawaii, Fairlava, Tua, Langelo, my mama, Yesa Taratama. Faleonga ina suafa Yesu, le virusi, le siama virus. Ia faleonga ina le mana suafa Yesu. Mato te fetu ina atu inei. Malamato fato tua ile alo le tua. Le sato ina mai le pule lungo mai. Lesa to ina mai le pule fa mutia ingata makalava fale nga ina le mato pule swafa Yesu ia mai uma tata veris fa naua le tua lesa to fe au le fa naua le tua fa uma tia fale nga ina fa au le manalo fa malolonga ya fui mono mato talo haleluya ia yai foi le manalo fa malolonga se mai suka se toto mawalunga se cancer se maisela walava tuinga mai ese haleluya fatonu ina na mai uma suafa Yesu ia faleo nga ina mai la fana o se fatu tua ia te o mai mo mai ai fatu tua la upu na fola wa faia oi le tua fa fetai wa e faia mo lato wa e faia mo e wa fatu tua ia te oi fo ia tu le vi inga ia te oi Emele si yo ao tato fo ye mai mo mai si ai lo lima si lo ao mai fa pe atu le tua fa fetai o malolo fa fetai o to recover o mai mai fa fetai o fa le ngai no Samoa virusi por virusi o Delta variant fa fetai o fa le ngai no Samoa o corona se fulu malaiva fa fetai o fa le ngai no Samoa ma foi flu Faftai fale nga ina shama mafuai cancer mafuai ona faina le liver mafuai toto mawalunga mafuai suka mafuai haleluya so se mai lava fafetai wa fama mai na ilo fana
Whawhetai wa whamalolo ina ilo whana. Foi atu ia te oelo lava viinga. Ia ia te oelo lava viinga e whawa. O tino e ke risoro mai mo mai New Zealand ma Australia. Fiji ma Amerika ma Hawaii ma sa tunua laulang. Au iai se taso mai mo mai o mai. Mai o mai suka mai e toto mawalunga. Mai sela. Mai o tino i tuainga mai e sesi. Whaftai wa whamalo lor, tangata e whatotua i ati oi. Whaftai wa whamalo lo ia wa wauna. Whawhetai la upu ma tot whatotua i la upu. Hallelujah. Whaftai e moni ma whamaoni la upu. Fo iatu rivi inga i ati oi tama. Ono lo wa au whalolo. Whaftai tele lo whamalo long. Le mano lo whamalo long. Vi ia oi le mano lo whamalo. Whaftai tele tama. Ia tuma watu ia te oe le vi inga o le whamanu ma le whanetanga e whamamau whawhetai tele. Hallelujah. Ia